Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу тамашачияр! «Вахтар ва инсанар» тӀвар алай программадин патай чна квез алукьнавай 2020 лагьай цӀийи йис чи михьи серивди мубаракзава. Къе чна квез, гьуьрметлу дустар, цӀийи йисан сувариз бахшна чи чӀехи студияда кьиле фейи передачадин кьвед лагьай пай къалурда. Чна майдандиз Пакизат Рагьимхановадиз теклифзава. Ам Москвада кардик квай ФЛНК-дин Махачкъалада авай отделениедин регьбер я. Ва гьакӀ ам общественный деятель яз чида чаз. Алай 2019 лагьай йисуз Махачкъалада умуми диктант, лезги чӀалал кьиле физвай диктант тешкилнавайбурукай сад гьа кас я, къе ам чи и студияда ава. Буюр, вах, гаф ваз гузва. Зазни лугьуз кӀанзава, Махачкъалада чна, чагай жедай гьар жуьре кӀвалахар алатай йисуз, гила акъатзавай йисан, чагай жедай кӀвалахарни чна авуна. Сад лагьайди заз чнани СтӀал Сулейманан юбилей и Махачкъаладани лап еке адалди, ашкъидалди гьам кьилизни акъудна чнани ина, къалурна инсанриз, халкьдиз. Диктантни кхьидайвал хьана, лезгийри вири халкьди диктантар авай вахтунда, чнани гьаник иштиракна, «Лезги газетни» авай гьана. Ахпа Гуьлера Камиловадин хъсан фильмаяр аваз, гьадан фильмаярни гьаник кутунва. Гьабур виридалди чна мад ина диктантни, лезгийрин диктант. Зун са кӀвалахдал аламат хьана, гьа диктант ийидай вахтунда чаз гьана са группа хьанва лезгийрин. Гьа группада чаз гьикьван чи лезгияр яргъара ава, гьикьван гьабур кӀватӀ хьана, гьарда вичин мнение, гьарда вичин чкадал гьабур къалурай, абур акур вахтунда заз, чаз гзаф шад хьана хьи, гьам гьар чи лезгияр яргъара аватӀани, гьабур гьикӀ кӀватӀ хьана гьана, гьабур гьикӀ диктант кхьена, гьабур чун санал кӀватӀ хьана, вири чир хьана, гьахьтин мярекатар гьабур чна. Пакизат вах, а диктантдин тешкилатчийрикай кьилин тешкилатчи сад ви патав ацукьнава. Ам чи Мегьамед Ибрагьимов, «Лезги газет» редактор я, Мегьамед Ибрагьимов. Куьне ана малумарна хьи, диктантдиз рикӀел алама, диктантдин нетижаяр кьада куьне газетда са хейлин, са гьикьван ятӀани вахт алатурла. ГьикӀ хьана адан нетижаяр, кьве келима гьадакайни рахух. Аллагьдиз шукур, гьахьтин мумкинвал чахъ хьана, гайи гафни чна хиве кьуна, саки ругуд уьлкведа умуми диктант кьиле фена лезги чӀалал. Зи фикирдалди, и тарихда гьатзавай 2019 лагьай йисуз лезги халкьдин уьмуьрда кьиле фенвай виридалайни важиблу вакъиа я гьа и умуми диктант. Вучиз лагьайтӀа къецепатан уьлквеярни кваз жуьреба-жуьре уьлквейра авай лезгияр са чӀала, са вакъиади, са мярекатди сад авунва. Зи фикирдалди, ихьтин садвал къалурай мярекат мад халкьдин уьмуьрда 19 лагьай йисуз кьиле фенвач. Нетижайрикай рахайтӀа, «Лезги газетдин» сайтда газетдиз гудай мумкинвал хьанач, вучиз лагьайтӀа тек са СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай районда са шумуд цӀуд хуьр ава. Гьар са хуьре, бязи хуьрера гьатта кьве-кьве майданар тешкилнава. Абур вири гуз хьанайтӀа, са шумуд газетдин нумра виже къведай. Чна «Лезги газетдин» сайтдал ва Москвада кардик квай ФЛНК сайтда нетижаяр эцигна, чи электрон почтадиз ни рекье хтунатӀа. ЭгечӀна хьиз Ярославдилай, Санкт-Петербург, Москва, Тюмень, Сургут, Кьиблепатан Дагъустан, хейлин шегьерар республикадин, а кӀвалах авунва. Къе и чи студияда чи хайи театрдин векилар ава. Гьелбетда, театрдин уьмуьрдани жуьреба-жуьре вакъиаяр, юбилейрин межлисар кьиле фенва. Абурун гьакъиндай баянар гуз иниз театрдин кьилин режиссёр Мирзабег Мирзабеговни ва машгьур актёр Абдул Гьабибов атанва. Кьведни Дагъустандин халкьдин артистар я. Буюр, стхаяр, гаф куьд. Гьуьрметлубур, квез чизва, исятда 19 лагьай йис вири Россияда театрдин йис я лагьана малумарнава. Йисан сифтедилай башламишна чна чи театрдин диб эцигай инсанар, чи чахъ галаз исятда амачир, сифте яратмишай, театр яратмишай инсанрилай башламишна, гьабур рикӀел хкиз, гьабурун образар яратмишай, гьабуру сегьнеда авунвай кӀвалахар, Гьабуру са хейлин инсанрин тӀварар кьаз чна гьахьтин межлисар тухвана. Ну, гьадалай гъейри, квез чизва, цӀи за Куьреда лугьун, Сулейман бубадин йис тир, ша чна чи Етим Эминан йис тир, вири мярекатра, и Махачкъалада хьайи, тахьайтӀа чна Кьасумхуьрел тухвай мярекатра чна иштирак авуна театрдин коллективди. Гьадан гъейри исятдани чӀехи кӀвалах физва йисан къене. ЧӀехи тамашаяр кьвед, и классический сейир эцигна цӀи чна, Эзоп лугьудай тамашани эцигна чна, и садни и йикъара накь вилик квай юкъуз сдавать авуна чна, шаз гьа и студияда за объявить авур тир, чна и Гуржистанда чна тӀвар-ван авай ихьтин режиссёрдиз теклифна, гьада тамаша эцигда лагьана. Гьада тамаша накь вилик квай юкъуз чна кьабулна гьам, сдавать авуна. Хъсан тамаша хьанва. Ну, интересный тамаша вири патарихъай, хотя материал вич куьгьнеди ятӀани, ну, тамаша исятда чна эцигай тамаша лап хъсан тамаша хьана. Заз чиз, цӀи йисалай гьам чи шегьерда, меркезда авай тамашачийриз аквада. Са бязи себебриз килигна хьиз, за жуван везифаяр, кьилин режиссёрдин везифаяр исятда тапшурмишнава чи жегьил гада ава. Ну, чӀехи тежриба авайди авачтӀани, заз чиз, гьада гележегда вичикай жедайвал, алакьдайвал чи культура, театральное искусство вилик тухуда. Казбек Думаев лугьудай гада я. Захъ галаз къе чи театрдин, Дагъустандин халкьдин артист, РСФСР-дин заслуженный, лайихлу артист Абдул Тажиевич Габибовни ава. Вучиз лагьайтӀа заз теклифдайла чир хьана, чи Сулейман бубани гьам я, чи Етим Эминни гьам я, чна вири ролар къугъвазвай чӀехи артист я, исятда чахъ амай артистрикай, чӀехи артистрикай са артист. ГьакӀ хьайила за исятда гаф, заз чиз, гьада давамар хъийида зи. Гаф а касдикай хкатайла, Мирзабег стха, куьне винидихъ лагьайвал, театрда гзафбурун юбилейрин мярекатар тухвана, абурукай сад адан Абдул Гьабибован юбилей кьиле фена, ана зун авай, гзаф ихьтин шадвилелди, ихьтин чӀехи вакъиа хьиз кьиле фена ам. Гьадакай кьве суьгьбетдин гьихьтин гьиссер рикӀе ава? Гзафбурун тӀварар кьаз жедай куь виридан. Заз сифтедай мубарак ийиз кӀанзава чи лезги халкьдиз виридаз и алукьзавай 2020 лагьай йис. Вирибурун кӀвале берекатар тухурай, сифтени-сифте чан сагъвал хьурай. Агакь тунвай рикӀин мурадрив и йисуз, къведай йисуз вири чпин мурадрив агакьрай. Лезги театрдин патахъай лагьайтӀа, дугъриданни, инал лагьайвал, за уже 53 лагьай йис я лезги театрда кӀвалахиз. Са чкада. ГьакӀ хьайила зун дефе чкани амач, и Сулейман Стальскийдин тӀвар алай чи театр, гьам чна хвена кӀанзава. Сулейман буба галаз зун Франциядизни фенва, Бакурани, Кремлрани, виринра чна машгьур авуна чи Сулейман бубани. Етим Эминан образни алатай йисуз чна 180 йисан юбилей тухвана. ГьакӀ чна и лезги халкьдин вилик-кьилик квай хъсан зурба абурун, писателрин, шаиррин, чавай жедай куьмек гуз, чи лезги театрда, районра, гьарда вичин ватанда гьабурун юбилеярни тухуз чна куьмек гузва лезги театрди. Гьа и йисуз чна чи лезги театрдин артистрини са шумудан мадни Ибрагьим Рамазанован юбилей 75 йис, ахпа Миясат Муратхановадинни 60 йисан юбилеяр тухванва. Артистар гьазурун патахъай чаз гьа жуван театрдиз эверна куьчедилай кьаз, жегьилар, внешний, и абурар алай хьтин, сес авай хьтинбур, чна чавай жедай куьмекар гуз, гьа гьабурукай са вуч ятӀани ийиз алахънава лезги халкьдин театр чукӀун тавун патахъай. Гьа кардиз, гьелбетда, и чи цӀийиз хьанвай чи директор Динара Мурадиновнани гзаф зегьмет чӀугвазва. Гьам хьайидалай кьулухъ са шумуд касдиз званиярни ганва чи артистриз. Гьам алахънава театрдин абур хъсаниз шартӀар, кӀвалахдин къайдаяр, пулунин абур мажибар са тӀимил кьван артистриз хъсан жедайвал зегьмет чӀугвазва. Ну, гьелбетда, абур вири жезвай зегьмет чӀугуртӀани, тавуртӀани, чи далудихъ чи лезги халкь, чи районар тахьайла чавай са затӀни жезвайди туш. Сагърай лугьуз кӀанзава, има жуван патав галанва, дугъриданни, искусстводикай, лезги халкьдин, лезги поэзиядикай, лезги чӀалакай хабар авай и Нариман Шамсудиновичар хьтин ксар, ахпа Имам Музамудиновичар хьтинбур, анал Фарид Ахмедовар хьтинбур чи лезги халкьдихъ, чи лезги театрдихъ ам куьмек гузвай ксариз заз чухсагъул лугьуз кӀанзава, цӀийи йис мубарак ийиз кӀанзава гьабуруз, гьабурун районриз, гьабурун хизанриз виридаз. Квехъ еке агалкьунар хьурай виридаз, сагъ хьуй. Гьуьрметлу дустар, цӀийи йис алукьзава, им шадвал я, има бахтарихъ галаз гекъигзава чи халкьари, чи инсанри, има хизандин лап ихьтин кьетӀен суварикай сад я. Къе чи мугьманда машгьур манидарар тир Диляра Надировани Брембек Гьуьсейнханов ава. Буюр, къе цӀийи йисаз бахшна чи халкьдихъ элкъвена са куь патай са мани багъишиз жеда квай. Алукьзавай цӀийи йис мубаракрай, чандин сагъвал, рикӀин шадвал генани артух хьурай вирида кӀвалера. Мехъер ава, дустар, чи хуьре, рушар атуй демериз. Эквер ава ишигълу хуьре, сусар атуй кӀвалериз. Мубарак хьуй мехъер квез, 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 авадан хьуй шад рикӀер. Ирид хваник са гуьзел руш хьурай квез, берекат хьуй чамран кӀвалер. Ягъ капар ая шад гьуьлер, ацалма квез шадвилин рикӀер. Хъуьрез-хъуьрез хьурай вилер, мубарак хьуй квез шад мехъер. Ягъ капар ая шад гьуьлер, ацалма квез шадвилин рикӀер. Хъуьрез-хъуьрез хьурай вилер, мубарак хьуй квез и шад мехъер. Жемшид сагъ чими рахуй кьилел, кӀани кьван хьуй квез яшар. Шад хьурай, сад хьурай куь рикӀер, бахтлу хизан хьурай квез. Мубарак хьуй и мехъер квез, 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 авадан хьуй шад рикӀер. Ирид хваник са гуьзел руш хьурай квез, берекат хьуй чамран кӀвалер. Ягъ капар ая шад гьуьлер, ацалма квез шадвилин рикӀер. Хъуьрез-хъуьрез хьурай вилер, мубарак хьуй квез шад мехъер. Ягъ капар ая шад гьуьлер, ацалма квез шадвилин рикӀер. Хъуьрез-хъуьрез хьурай вилер, мубарак хьуй квез шад мехъер. Мубарак хьуй и мехъер квез, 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 авадан хьуй шад рикӀер. Ирид хваник са гуьзел руш хьурай квез, берекат хьуй чамран кӀвалер. Ягъ капар ая шад гьуьлер, ацалма квез шадвилин рикӀер. Хъуьрез-хъуьрез хьурай вилер, я шад къуьлер, ацӀанва квез шадвилин рикӀер. Хъуьрез, хъуьрез хьурай вилер, мубарак хьуй квез шад мехъер. Гьуьрметлу дустар, халкьдин депутатдиз халкьдин арха лугьуда чибуру, лезгийри. Чи студияда къе Дагъустан Республикадин Халкьдин Собраниеда бюджетдинни, финансринни, налогрин комитетдин председатель Сейфуллагь Бейдуллагьович Исаков. Сейфуллагь Бейдуллагьович, квез гаф гузва Халкьдин Собраниеди акъудзавай закондилай, малум тирвал, халкьдин яшайишдин гьалар, адан дуланажагъ аслу я. Куьн жавабдар комитетдин регьбер хьуниз килигна, хабар кьаз кӀанзава, къе йис акъатна фидай макъамда гьихьтин законар, къанунар кьабулнава куьне акъатна физвай йис, халкь патал важиблу законар. Буюр, гьуьрметлу Чухсагъул, Исамудин стха, сад лагьайди, квез чухсагъул, что гьамиша ихьтин мярекатар, межлисар организоваться, кьвед лагьайди, гьелбетда, гьар къвезвай йисуз гьар са инсанди умудар ийизвайди къведай йис хъсан жеда лагьана. Гьам хизанри, кӀелзавай аялри. Гьелбетда, чнани просто умудар кутазвач, чна кьабулна и алатай неделяда, 19 лагьай декабрдиз бюджет, къведай йисан, 20 лагьай йисан. Гьа бюджет пара еке хьанва. И алатай, ну, и физвай йис еке-еке, гьелбетда, успехар хьанва. Гьам школаяр эцигнар, садикар эцигнар. Вучиз лагьайтӀа, чи президентди кьабулнавай вичин фикирар кьилиз акъудун паталди чи республикадизни еке хьтин пулар ахъайнава. И йисуз 20 миллиард манат пул расход авунва чна школаяр, садикар, гьам ятар, булахар авун патал. Рекьер, рекьер квачиз даже. Рекьеризни 11 миллиард харжна и йисуз. Къведай йисуз чаз 14 миллиард манат пул авазва школаяр, садикар эцигиз. Но и къведай йис отличаться жеда и йисалай, вучиз лагьайтӀа ятариз акъуднава 4 миллиард. ГьакӀ хьайила, чаз еке уверенность авазва, мублагьвал, развитие республикадин вилик физва. И чи республикадин кьиле авайбурни гьакӀа, гьикӀ лезгидал лугьудайвал, гъурбатдай атанвайбур ятӀани, чан эцигна, са еке зегьметар чӀугвазва чи республика виниз хкажун паталди, гьакӀа маса республикайрин жергеда аваз. ГьакӀ хьайила, чна, ингье Нариман Шамсудиновичаз чизва, и йисуз 400 миллион манат пул только школадиз ремонтдиз кутунва. ГьакӀа чи халкьди гьамиша пулар кӀватӀзавай тир мягьлеяр благоустроить авун паталди, гьакӀа маса рекьер авун паталди, и йисуз, месела, 400 миллион манат пул кутунва гьа гьахьтин кӀвалахриз, яни гьукуматдин патайни куьмек гудин местный инициативриз. Гьаятар. Вот, гьакӀ хьайила вуч, ма и еке-еке ихьтин авунвай дуьз предложенияр, гьабур и къведай йисузни кутунва. Чун гьа кӀвалахдизни пара шад язва. КӀвале меслягьвал, берекатвал, шадвал гзаф хьурай. Сагърай. Сагърай. ЧӀехи шаир СтӀал Сулейманан райондай спортдин пагьливанар тир Къурбановрин гъвечӀи стха Тельман атана къе чи студияда ава. Чаз малум тирвал, ада регьбервал гузвай дзюдодин школадини са хейлин агалкьунар ава гьабурухъни. Абурун аялар пагьливанар хьиз чӀехи жезва, спортдал рикӀ алай. Фейи хтай чкаяр ава, гъалибвилер къачунвай вакъиаяр ава. ГьакӀ хьайила, буюр, стха, гаф ваз, ахъая чаз куь агалкьунрикай, куь вилик квай кӀвалахрикай. 2020 лагьай йисуз чаз чи школади, дзюдо-самбоди Сулейман-Стальский районди 20 йис жезва. И 20 йисуз чна зегьмет чӀугуна са стхайрихъ галаз. Башламишна бицӀи аялрилай, и чӀехи взрослый составдихъ галаз кӀвалахна чна. Чаз исятда арадал чи зегьметдиз килигна заслуженный мастер спорта хьанва чаз кьве кас, мастер спорта международного класса хьанва, мастер спорта хьанва са шумуд кас ва кандидат мастера спорта. И по дзюдо, самбо ва универсальный бойдайни боевой самбода. ТӀварар кьаз жезва чавай мастер спорта международного класса Къурбанов Аслан, чемпионат России призёр хьайиди ма са шумуд, самбода, Кубок мира выигратьнавайди. Универсальный бойда чемпионат мира, чемпионат Европы выигратьнавайди са шумудра, кьудра выигратьнавайди. Ахпа Аскер Руслан, чемпионат России выигратьнавай са шумудра, и сурдолимпийский чемпион хьана по дзюдо. Алискеров Икрам, чемпионат мира выигратьнавай, чемпионат Европы выигратьнавай по боевому самбо, мастер спорта международного класса. Ва мад са хейлин аялар чи соревнованияр бороться хьана чи. И йисуз лагьайтӀа чи районда первенство Дагестана фена по самбо. Ахпа чаз пуд чемпион хьанва. Ахпа са шумуд призёрни хьана чаз. Ахпа чна тухвана и йисуз чи районда республиканский турнир памяти Алимова Азима. Вот. Гьа соревнованияр бегьем командаяр атанва, маса гьукуматра, маса даже Азербайжан команда атанва. Ахпа маса регионрай атанва. Гьанани чи аялар хъсан юкьвар кьуна. Недавно чи районда еке турнир фена, республиканский открытый турнир по дзюдо памяти нашего наставника, заслуженного мастера спорта, заслуженного тренера России Ахмедова Газимагомеда Ахмедовича. Гьа соревнованийризни са шумуд команда атана, Азербайжанда команда атана, ахпа маса регионра. И йикъара Азербайжанда хьана лагьана ван хьана заз. Вуч мярекатриз фенвай тир? Гьа, Азербайжан команда сборар фена чи Бакуда. Ахпа гьаниз атанва Казахстанда, Турцияда ва Россиядин командаяр. Ахпа гьа командарихъ галаз чи гадайрини тренироваться хьана чун, готовиться жезва чун соревнованийриз вилик квай чи чемпионат Россиядиз, ахпа чемпионат федерального округриз и ва маса соревнованийриз. Куьн машгъул жедай чка авани, стха, квез районда? Спортдал югъ-йиф машгъул жедай къулай шартӀар авай чка авани квез? Чаз спортзалар ава, еке спортзалар Алуьтхуьрел ава, ахпа Сардархуьрел ава, Кьасумхуьрел ава. Ахпа маса хуьрерни ава чаз бицӀи спортзалар, чна куьмекдалди чпи диде-бубайрихъ галаз, чпи гьана авай тренеррихъ галаз, зегьмет чӀугвазвай гадайрихъ галаз чна гьабуру зегьметдалди эцигна. Ахпа хъсан спортзалар ава, эхь, аялар ава, виликди вахтунда чна башламишзавай чаз спортзалар авачир ахьтин. Чаз ахьтин условияр авачир зегьмет чӀугвадай. Ахпа гила 200-лай виниз аялар заниматься жезва. Ахпа гьа и чи видрал дзюдо, самбо, универсальный бой, боевой самбода. А аялар гьинай, гьа Кьасумхуьрелай я, маса хуьрерай къвезвани патал? Чи районда. Чи районда аялар, чи районда аялар я, гьар, почти вири хуьрерай агакьзавай, агакь тийизвай хуьрер чна спортзалар эцигна, гьана чна филиалар ахъайна, гьана заниматься жезва абур. Агалкьунар хьурай, чӀехи пагьливанар хкатрай куьне тербия гузвай аялрикай. Чухсагъул, сагъ. Лезги пагьливанар жеда абурукай. Чухсагъул. Владик Батманов, Дагъустандин писателрин союзда лезги секциядин регьбер, шаир. Ша, стха, майдандиз. Къелемдин устадар патал гьихьтин йис хьанва акъатна физвай 2019 лагьай йис? Сагърай, Самудин халу, гаф гуна. Зазни агъадихъ лагьай юлдашри лагьай мубаракриз, тебрикриз къуват яз алукьзавай 2020 лагьай йис рикӀин сидкьидай мубаракиз кӀанзава. Къуй гьар са инсандин кӀвале, хизанда бахт, берекат артух хьурай, къуй инсанрин рикӀе гьихьтин хъсан умудар, мурадар аватӀа, абур вирида цуьквер гъурай. Адет тирвал, гьар йис акьалтӀар жедайла, жуьреба-жуьре тешкилатчийри, жуьреба-жуьре идарайри нетижаяр кьазвайди я писателрин союзди. Гьелбетда, алай йис писателрин союз паталдини, чи лезги халкь паталдини тарихда гьатзавай 2019 лагьай йис жуьреба-жуьре гзаф камаллу арифдаррин, шаиррин, алимрин, тарихчийрин чӀехи юбилеяр хьуналди девлетлу йисарикай са йис я. И жергедай яз агъадихъ гзаф юлдашри къейдна авунай, чна алай йисуз чи зурба шаир, Дагъустандин халкьдин шаир, 20 лагьай асирдин Гомер, чи играми Сулейман бубадин 150 йис, Алкьвадар Гьасан эфендидин 185 йис, СтӀал Мусаибан 105 йис, Дагъустандин халкьдин шаир Байрам Салимован 90 йис, Межид Гьажиеван, Къадир Рамазанован, Жамидинан 90 йисар чна гьелбетда къейдзава. Азиз Мирзабекован 60 йис къейдзава. И жигьетдай яз гьелбетда чна алай йисуз Жамидинан 90 йис чи Махачкъалада меркезда, Ширатдин театрда кьиле тухвана, майдин вацра гьелбетда ина шаирдин гуьмбетдал адан юбилей мярекат, ахпа Урусрин театрда адан чӀехи мярекат республикадин дережада аваз къейдна, шаирдин ватанда чна къейд авуна. Гьадани къецелай яз завай лугьуз жеда хьи, Сулейман бубадин и чӀехи юбилейди чи вири лезги халкь садна агуднава. И кӀвалах себеб яз чна Москвада, Петербургда ва саки са кьуд-вад йикъан вилик Казахстандин Актау шегьердани шаирдин чӀехи юбилейдиз талукьарнавай шииратдин мярекатар кьиле фена. Гьадалайни къецелай завай мадни лугьуз жеда хьи, чна ина Махачкъалада Байрам Салимован 90 йис ва чи районда Къадир Рамазанован 90 йисни гьелбетда къейд авуна. Ладик, а сифте жергеда дишегьли лезги вах ацукьнава, гьадан алакъа ава шииратдихъ галаз, эдебиятдихъ галаз. Микрофон це адак, лагь вах, вун вуж кас я, гьинай я, гьи мектебдай я, и жуван фикирар. Квез гьи вахт ятӀани хийир хьурай, играми жуванбур. Квез алукьзавай цӀийи йис мубарак хьурай. Вичин кӀвалера гьамиша рагъ хьурай, варз хьурай. Ширин ихтилатар хьурай, мукьва-кьилияр атурай, гьамиша кӀвале шад хьурай. Садрани жи чӀал, лезги чӀал квахь тавурай, жи ватан арадагъ акъат тавурай. Кьве ктабни акъатнава за, макъалаярни кхьизва за, гьикаятарни кхьизва, шиирарни кхьизва, шаир туш зун, анжах жуваз кхьинрал пара рикӀ алазва. Я вах, къелемдикай хкатнавай куь ктабар гъилик кван? Ктабарни къалура, икӀ къалура. Шумуд авани? За кьве ктаб. Кьве ктаб. Инсан ава. Инсан ава рикӀиз чими, вилерай руьгь аквазвай. Са бязидан сир жед кӀеви, къене агъур газвай. Инсан ава вирдал пехил, вичиз аваз, тӀимил акваз. Иер жедач адан эхир, масадан бахт артух акваз. Инсан ава вирдаз къени, перем хтунна вугудай ваз. КӀвале жеда пара векъи, хизандиз вичин ийида наз. Инсан ава агат тежез, лугьудай гаф рикӀел къведач, иер сирдаш жеда ам квез, дасмалчивал адаз чидач. Будалади ийида кӀанивал, дуьз чӀурудаз фикир гудач. Дилаварди мецев жеривал дамах ийиз аман гудач. Сад кесиб я, масад девлет, сад акьул, садаз акьул, масадаз къимет. Кьиле-кьилиз садаз фикир, мус хъсан жеда ийиз зикир. Пара ятӀан кас дуьньяда, гьар садаз са хесет ава, лугьурай чаз, чи арада инсанвилин инсан ава. А ви патав, Рабия вах, а куьне кӀвалахзавай мектебдин завуч я, зун гъалатӀ тахьайтӀа. Лагь, куьн вуж ятӀа, куь тӀвар, фамилия, и кьве келима рахух чи межлисдиз. Зун Зарема Шихбабаевна я, Сулейман-Стальский районда Курхуьр лугьудай хуьряй. Махачкъалада 59 лагьай школада за кӀвалахзава, пуд лагьай йис я завучвиле. Чун гзаф шад я къе инал атун, къе ихьтин межлисдал атун. Квез чухсагъул, инал ацукьнавай чӀехибуруз ва гъвечӀи аялриз, виридаз алукьзавай 2020 лагьай йис мубаракрай. Къуй чахъ виридахъ, лезги халкьдихъ шадвал хьуй, агалкьунар хьуй ва вири хъсанвилер хьуй. Сагърай. Халкьдин уьмуьрда кьиле физвай вакъиаяр, пис-хъсан, кӀуьд-цуру, вири лезги газетдин чинай раижзава, вири вахтара, къени. Мегьамед Ибрагьимов адан кьилин редактор я, жегьил шаир вични. Къе зи кьатӀунрай Гьадаз лугьудай гафар виридалайни гзаф ава, вучиз лагьайтӀа газетдин чинай аквазвайди вири вакъиаяр. Йисуз хьана акъатнавайбур, тарихдиз физвайбур, инсанар, вакъиаяр, пис-хъсан, вири. Буюр, стха. Газетдин уьмуьрдикай рахайтӀа, эхиримжи са шумуд йисуз хьиз, 2019 лагьай йисуз «Лезги газет» гьам тираждал, гьамни акъатзавай макъалайрин еридал салтайла, Дагъустанда милли чӀарал акъатзавай газетрин арада сад лагьай чкадал ала. Мисал яз къачуртӀа чна авар халкьдин «Гьакъикъат» газет, 6000 абурун тираж, «Лезги газет» 7500. Чпихъ бажарагъ алакьунвай жегьилар винел акъудун патал, кьвед лагьай йис я, 2019 лагьай йисуз чна мектебра кӀелзавай аялрин арада дидед чӀалай олимпиадаяр кьиле тухуз. Сифте сефер чна Кьурагь районда тешкилна, КӀирийрин хуьре. Кьвед лагьай сефер чна олимпиада кьиле тухвана, ингье и къвалав ацукьнавай муаллимри кӀвалахзавай мектебда. Гьинал Шукуфат муаллимни ава, къвалав ацукьнавай муькуь Селми муаллимни ава, гьабуру аялрин иштиракна, сад-кьвед-пуд лагьай чкаяр кьван аялриз пулдин премияр, ктабар чи шаиррин, муаллимрин уьруьгьламишдай грамотаяр. Ахпа газетдин сайтдикай рахайтӀа, «Лезги газетдин» сайт алай вахтунда Дагъустандин изданийрин сайтрин арада кӀвенкӀвечибурукай сад я. Дагъустандин информатизациядин, алакъадин, массовый такьатрин министр Сергей Снегирёва са интервьюда къейд авурвал, «Лезги газетдин» сайт, сайтдиз гьахьзавай инсанрин кьадардал гьалтайла, Дагъустанда сифтегьан 10 изданидин арада ава. Им зи фикирдалди еке агалкьун я, кьадардал гьалтайтӀа, мисал яз, йикъан къене юкьван гьисабдалди «Лезги газетдин» сайтдиз 10-15 агъзур кас гьахьзава. Гъилевай йисуз чна Туьркиядай Дагъустандиз мугьман хьанвай, чи чӀехи бубайрин девирда Туьркиядиз куьч хьайи гьабурун несилар атанвай, несилрин векилар. Гьабурухъ галаз чӀехи мярекат, гуьруьш кьиле тухвана «Лезги газетдин» редакцияда. Куьне передачани туькӀуьрнава гуьруьшдикай. Гьа гуьруьшдал ихьтин икьрар арадал атана, Туьркияда авай чи ватанэгьлийриз кириллица чизвач, латиницадал абуру кӀелиз чизвайди. Чна гьабуруз лезги чӀал гьанал хуьн паталди махсус курсар арадал гъидай фикирдал атанва. Чи машгьур динэгьли, араб чӀал, туьрк чӀал хъсандиз чизвай Сулейман Тагъибеков лугьудай са стха ава чахъ, гьадахъ галаз чун икьрар хьанва, Аллагьди вичи рехъ гайитӀа, 2020 лагьай йисуз чна Туьркияда авай лезгийриз интернетдин куьмекдалди лезги чӀал чирдай махсус курсар кьиле тухуда. Гьадалай къецяй чна гъилевай йисуз чи са жегьил стха ава, программист Имран Гусейнов лугьуз, Мегьарамдхуьруьн райондин Гилийрин хуьряй я вич, хуьрелрилай, багъишна, гъил къачу, хуьрелрилай. Владикан хуьруьнви, миресрикай жезвайди я. Гьадахъ галаз санал чна «Лезги газетдин» редакцияда лезги чӀал чириз кӀанзавай инсанриз пулсуз курсар ахъайна. Мягьтел жедай кӀвалах гьам я, кьуд уьлкведа, Украина, Туьркия, Азербайжан и Урусат. Кьуд уьлкведа гьа курсариз жегьилар, жуьреба-жуьре яшарин векилар атана, гьам интернетдин куьмекдалди, гьам атана редакциядани. Тарсар за тухузва, чна абуруз лезги чӀалал кӀелиз, кхьиз, словардихъ галаз кӀвалахиз чирнава. Ахпа 80 кас, 80 кас шегьердин чкайра яшамиш, абурун арада урусарни ава, урус руш я, лезгидиз гъуьлуьз фенва, вичин итимдихъ галаз лезги чӀал рахун патал, ада вичин вилик къастдин лезги чӀал чирда. Украинада, мисал яз, Житомирск лугьудай шегьерда са руш ава, бинедилай лезги я, диде-бубаяр урусдал рахазва, вични урусдал рахазва, чӀал чириз кӀан хьана, чи курсар куьмекдалди чӀал чирна. И курсар чна къведай йисузни давамарда. Ахпа диктант кьиле, ина чна ихтилат кудна, гьам тешкилатчийрикай сад «Лезги газет» тир. Ахпа чна «Леки» фондунихъ галаз ясли-бахчайра тербиямишзавай аялриз рангарин кӀватӀалар акъудзава, яни жуьреба-жуьре шикилар ава, гьабуру рангар къверзава аялри, гьабурун тӀварар гьихьтинбур ятӀа чир жезва. Инлай кьулухъ чахъ гьахьтин аялар паталди гьахьтин жуьреба-жуьре методикадин пособияр мадни акъуддай фикирар ава. Ихьтин зурба къуват я чи хайи халкьдин газет. Са кӀвалах. Къведай йисуз, 2020 лагьай йисуз Лезги газетдин 100 йисан юбилей къейд Аллагьди гайитӀа, чна гьа кардиз гиламаз гьазур жезва. И мярекатдиз атанвай чи ватанэгьлийриз ва гьакӀ чи передачадихъ яб акалзавай лезги стхайриз, вахаризни чна къведай йисуз, Аллагьди вичи рехъ гайитӀа, августдин вацра кьиле тухуз кӀанзава, гьа мярекатдиз теклифзава. Ам куьне зи кьатӀунрай малумарда кьван газетда? Виликамаз малумарда. Виликамаз. Точно? Я, я. Гьуьрметлу дустар, гьа иналди чи вахт, къенин вахт передачадин эхирдал къвезва. Ашукь Шемширан хуш авазри, за умудзава, чун яваш-явашдаз рекье твада, гьалда гьарма вичин ватан галай, кӀвал галай. Буюр, гьуьрметлу ашукь. Лезги халкьдин чӀехи шаир Сулейман, гьар са гаф, гьар са халкьдиз я дарман. Марфадикай хкатай тек стӀал хьиз, Марфадикай хкатай тек стӀал хьиз, авайди я вахъ чӀехи гьуьрметдин иман. Чан алай хьиз ви гуьмбет чаз аквазва, ваз тамашиз шаир рикӀяй рахазва. Лезги халкьдин шаириятдин пайдахдай, лезги халкьдин шаириятдин пайдахдай Сулейманан ачух суьрет аквазва. Гьей, гьей! ЦӀарар, цӀарар кхьей чӀалар къелемдал, аян тир ваз дуьньяд крар эвелдай. КӀел авурлай вун ктабар амаздал, кӀел авурлай вун ктабар амаздал, артух жеда инсандин руьгь, Сулейман. КӀел авурлай вун ктабар амаздал, кӀел авурлай вун ктабар амаздал, артух жеда инсандин руьгь, Сулейман.